Chłodna bajka meteorologiczna spod koła podbiegunowego pod mrożącym tytułem Pałka za pałka, dwa kije, kto nie zamarznie, ten żyje. Jest jesień. Na dworze pada deszcz i wieje wiatr. Niż. Mała dziewczynka bez baletka nasiąka od wilgoci. Będzie chora. Nóżki mokną w sandałkach, robi się gęsia skórka, a z małych płuc wyrywa się kaszelek. O, jak zimno! Ludzie, kupcie zapałki od środki z gorączką. No. Wspomóżcie ubogą niebogę, gą, gę, gę, gą. Dziewczynko, nie powinnaś tu stać z zapałkami. Zapałki w ręku dziecka to nie dla psa kiełbasa. No ale mi jest zimno. Posłuchaj, moje dziecko. Tata? Ale skąd? Przecież ty jesteś sierotką. Ach tak. A więc posłuchaj. Rób durszlaki. Świat jest pełen makaronu. A ty się tak trzęsiesz, że wystarczy tylko gwóźdź do blachy przystawić, a durszlak ci sam wyjdzie. Uradował się panicz bardzo, że wspomógł ubogą niebogę go, gę, gę, go, dobrą radą. Tak, to jest dobra rada. Dziewczynka chcąc się wtrącić. Nie wtrącaj się. Dobre rady to moje hobby. Minął jakiś czas. Na dworze skończył się deszcz. Pada śnieg. I wieje wiatr, jest już bardzo zimno. Wszystko trzęsie się z chłodu, a dziewczynka najbardziej. Jej los jest przesądzony. Albo zapalenie płuc, albo choroba wibracyjna. Lecz trwa dzielnie na ulicy, dzwoniąc zębami. O, paniczowi też zimno? Nie, ja wracam z kuligu. Dzień, dzień. Kulik, pochodnie futra, to rozumiem. A ty byś się lepiej za robotę wzięła. A tego nie rozumiem. Dlaczego nie robisz durszlaków? Bo wolę być dziewczynką z zapałkami niż z durszlakami. No kup paniczu zapałki. Ja mam zapalniczkę, moje dziecko. Tata? Mówiłem ci już, sieroto jedno, że nie! Tak. No cóż, minął dzień i nastała noc. Nastała noc. Noc nastała! Nastała noc, na dworze ciemno i cholera wie co pada, ale wiatr. Mała dziewczynka zamarzła już trochę na śmierć. Uchucha, uchucha, ale ciemno! Om-em! Słyszę ubogą niebogę, gong-ging-gong-ging-gong-gę. Co robisz? Marznę. To weźże się wreszcie za durszlaki, bo bez pracy nie ma kołaczy. Pracuj i ucz je, a kołacz ci sam wyrośnie. No. Bądź grzeczną dziewczynką. A kup zapałki.
Mówiłem już, moje dziecko! Zapytałam już, tata! Nein! Naja. Powiedziała dziewczynka i dotkliwie odczuła brak ciepła rodzinnego. A tu nastał nowy, kolejny dzień. Na dworze śnieg nie pada, deszcz nie pada, pada dziewczynka.